Sensara, aku sensara karena dia. Sensara, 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 sara, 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 sara. Panik utak ciko. TV lah rusak. Marundo lah kumuah. Parabola dak lo elok. Jalan lah di bawah lah. Mancalek jadi Pak Jorong aku ah. Pak Jorong, gaji tiok bulan adoh. Awak santai pasti. Tiok bangunan nan masuak ka nagari ka awak dulu. Kalau dak ado izin awak, jangan cubo-cubo masukkan bangunan. Apapun contohnya, tanpa izin dari saya, Kepala Jorong. Mantap Jorong, hidup Jorong. Pilih saya, pilih. Rakyat akan merdeka dan sehat. Sengsara, aku sengsara karena dia. Sengsara, sengsara, sengsara. Oi, Mak. Oh, oi. Ah, apa kaba? Ko panik utak jak tadi yang. Antah apo nan ka dikakok ko ah. Mangapo Mak siko manyanyi dak karandun ni? Iyo, daripado malutur dak tantu arah se. Mano lah siko? Ado ide? Ide apo lai? Iyo, kalau ado ide untuak uang masuak, ko lah pitih kalua sajo tadi ko. Lah jam bara hari dah ko. Jadi pukul 8 tadi duduak siko. Tu lah makan. Makan dulu lah leh. Paruik litak, wih, tabik lo. Telepon takana lah manik ini ko. Iyo, kalau di awak ide ko takana nak jadi jorong awak kalau mode ko. Jadi kepercayaan masyarakat ado, jabatan ado lah awak. Di PD samakin tinggi awak lai. Oh, itu. Ah, ba dek kawan. Lai masuak. Yo, ko Mak nak ka jadi jorong bisa, bisa den tolong. Ba caro lai. Ah. Iko yang paralunyo, Mak. Itu ko soal gampang. Yang penting pas dulu, ah, tu. Ada uang, ada jabatan. Uang mengalir. Tu. Di mano uangnyo ko? Ya, dikumpul masyarakat-masyarakat ko sado. Mano ka bisa diota atau dikolak eh. Ha, kan ado apo tu. Atau dibuek pengumuman. Hai masyarakat-masyarakat yang berada di kampung ini, besok kita berkumpul bersama, yaitu dalam rangka pemilihan jorong untuk jangka 5 tahun ke depan. Calegnya itu, itu, wakil itu. Ha, kan masyarakat percaya itu. Iya, betul juga kata ini bapak atau mama ini. Itu kecek ya. Ha. Ayo, gimana nih? Bisa dilanjut? Ya, Mak, nomor barapo Mak ambiak kan? Nomor? Nomor 1, nomor 10, nomor 12, nomor 1 sebagai? Ndak, awak nomor 1 terdepan. Oh. Ha. Apa itu? Ya. Jadi kalau nomor 1 tu pasti manang. Ha, iko ide awak. Bek nomor 1 angka keberuntungan. Ha, kan iko pegangan awak, Pak. Bila mulai, Barak? Lebih cepat, lebih baik sekarang. Lah, ngeri. Ha, ayo, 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 ayo. Bako lu. Ha. Iko inyo. Yo, bako lah dapek kawan 10 urang atau 20 urang, 30 urang tu kan bisa dananyo diminta. Ko 5.000, ko 10. Ha, kalau labiah buliah juo toleransinyo, gai. Kalau kurang mancukupi, ya. Ndak dibatasi dah. Nah, barapo suko bayia kok, 5.000, 20.000, 10.000. Ha. Pokoknyo tak terbatas lah iuran tu, ya. Ha, demi sukses pembangunan desa awak ko, ah. Untuang-untuang berubah nasib desa awak ko dan warna desa awak ko. Kok samakin suram sado. Ni warna apa? Kini orangnyo, bisuak orang sajo lah, nge lah ilang tu. Kok rumah tu ah, lah, nak 100 tahun sininyo tagak tu ah. Kalau awak tu ado perubahan, atau dulunyo bajalan surang kian. Ya, bagi roda ya. Ya, bagi roda. Ndak tundo. Tak layak tampil. Ayo, Pek lah. Ah, lah, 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 elok itu ko wakatu samakin dekat yo, kawan-kawan entah do di lapo-lapo ke, cigok, atau di tampek-tampek wisata. Oh, Mak. Ha. Ni kini ku, Mak. Ngopi dia pagi dia, Mak. Itu no pitih nan balun ado tu ah. Ribu ya. Iyo, bako diminta urang takuik, kalau ado nan takuik ko. Ado kalau ngopi dak pandai dah jalan ke bawah tu kalau. Iyo, bako aman tibo di sinan nah. Wak carilah kopi ko. Ah, boleh jalan. Lah. Ayolah, kali ni. Tu aman tu kopi, rokok. Ha, tu snack. Apa tu, eh? Nah, siko siapa? Hah? Kok ada orang? Oh, iya, iya, iya. Aduh. Mulai. Iko awak ado ide cik ko ah. Ingin jadi jorong. Lai ka mandukuang ko ah. Pitih. Iyo, ado suaro dari sinan, pitih ado. Ha. Miliah-miliah kosong se kamu. Iyo. Iyo nampak buah. Ha, bisa ditawar lai. Barapo hargo buah tu? Ko balum nampak buah lai tu, apo ko nawar eh? Iyo, rokok sabungkuih. Yo, rokok, makan, minum, tu pasti tu. Di bareh 5 liter. Yo, pokoknyo lah duduak awak eh, jadi caleg pemimpin desa ko, pasti apo kebutuhan masyarakat, baik pertanian, peternakan, atau perdagangan dibantu. Picayo. Picayolah ke nomor satu. Caleg terdepan. Apa keluhan masyarakat dijamin. Ha, ba. Alah, lah ado pitih, eh. Iyo, itu sudah gampang pitih tu. Pokok duduak tu. Bisa dicairkan. Komisi awalnyo dak ado tu, Pak. Komisi awalnyo bako kan, di apo ka masyarakat, di umumnyo masyarakat. Hai masyarakat, seluruhnya yang berada di sekitar desa ini, pilihlah saya sebagai pemimpin terbaru untuk 5 tahun ke depan. Akan menyukseskan dan mensejahterakan rakyat dan memberi bantuan bagi yang tak mampu. Ah, tu ide tu, motif. Yo, dak ado pitih tu dak amuah dapek. Yo, kalau duduak kan bisa cairkan di atasan, Pak. Bisa lah duduak ilang lah, nah. Dak ado lah. Ada bantuan, Pak, untuk rakyat saya. Ha, diberikan, diturunkan dana tu, diluncurkan untuk kita masyarakat desa ini. Agiah panja tu, Mak. Hah? Agiah panja ko pambali rokok, pambali kopi bisa lo deh. Panja. Dak ado pitih, dak ado suaro tu. Pitih yo. Ah, rokok dak adonyo, ha? Ayo, rokok se lu, buek samantaro. Lah, pasti suaro ciek lah. Yo, lah, pas suaro ciek. Lah, baduo tu, ah. Ah, tu kawan-kawan tu banyak nan ka satu tu, 10 urang tu lakang tu. Ha. Nan ka satu tu. Mudah-mudahan awak duduak jadi caleg jangka 5 tahun ke depan. Kalau ditambah ada juga keinginan rakyat untuk milih saya, saya siap untuk 5 tahun ke depan lagi demi kekayaan saya sendiri dan masyarakat. Ayolah kawan-kawan, ambo cari suaro nan lain untuk tambahan ko baru 50% baru 50 urang. Ayolah. Selamat siang. Sampai jumpa dan kita sukseskan di pilkada esoknya. Mantap. Salam. Ko sia-sia nan ka patuik pilih, mamilih yo. Calon. Oh, ko ado masyarakat ko. Ado ni, ado sorang tu. Ado, ado. Hoi, Pak. Indak tadanga Apak yo. Asik bana karajo Apak yo, Pak. Lai dak tabaliak santok tu. Ha, ko awak ado rencana ko, Pak, ah. Untuak jadi calon pak desa, Pak. Buliah mandukuang apak-apak, ah. Dukuang ambo kok dana, uang saku ado suak tu. Nan pantiang karajo samo. Bapak lai satuju, Pak, Pak. Ha. Lai, lai, lai. Ha, tu rancak bana tu. Basyukur awak, tarimo kasih, ribuan tarimo kasih. Ha, kini wak cari anggota ciek lai ko, ka rumah-rumah ko. Awak data penduduk-penduduk di siko sadonyo ko. Ha, ayolah. Salamaik yo. Yo, Pak. Dari hasil survei awak 2 ari kini ko, lah kito kumpuan urang sabanyak 976 urang sajo salamo 2 ari ko. Wah, desa-desa ko. Desa Wonogiri, Desa Telagon, Desa Kuntilanak, ado lo siko ko. Lah, ampek desa baru ko. Di tu ko kan data-data nampak ko. Ado. Ko, ko desa-desa ado cayo ko. Ko kan nampak ko. Ko. Marolangon, Silaikon, 60 apo ko, ko data-data ko. Alah, uraiannyo namonyo. Rincian bahaso awak. Oh, itu. Iyo. Awak ko tingga mapuan se lai. Di ari a se tibo lai. Lah. Adi baa dek, apo, awak siap jadi pimpinan desa. Iyo. Baa dek nak Udi? Kok itu gampang dek, Mak. Iyo. Hal gadang iko ko nyo dah. Iyo, pokoknyo taruih jalan program awak ko jan terhambat dan batal. Iko se pesan awak ko. Asal lah tibo lah sumbayang awak ciek lu buliah badoa awak buliah nak. Jaleh, Wan. Sumbayang lah, Pak, lu. Iyo. Ganti, Pak. Iyo. Lah. Iyo, sampai bisuak se nah. Iyo.